السلام ومرحبا بكم في الفيديو هذا. عنا كور جيومتري درس هندسة بالنسبة لقسم أولى ثانوي كلاس بروميير أني سكوندير. درس هو تhéorème de Thalès et sa réciproque. نبداو droite des milieux. يكون عنا un triangle ABC I le milieu de AB. عنا le point I milieu de AB, point J le milieu de AC. يعني راهي EJ parallèle لل BC. Donc la droite EJ تكون parallèle de droite BC. Et EJ est égal BC sur 2. وهذه longueur هذه est égal BC sur 2. I le milieu de AB كان يكون عندنا I le milieu de AB و EJ parallèle لل BC. Donc عندنا I un point de AB tel que I le milieu de AB et IJ parallèle de BC, J un point de AC. Donc, راهو J هو le milieu de AC. Théorème de Thalès. عندنا un triangle ABC كما نشوفوا لهنا. M appartient للدروات AB. عندنا نقطة M تنتمي للمستقيم AB. نقطة N appartient le droite AC. Si BC parallèle MN, BC droite هذه تكون parallèle MN راهي AM هكايا AM sur AB est égal AN sur AC ou MN sur est égal MN sur BC. Donc نعاودو AM sur AB est égal AN sur AC est égal MN sur BC. هذه دروات هذه مش هيك البوزيسيون تكونش ديما في نفس البوزيسيون، يعني في وسط التريونغل نجم نلقاوها هكا يعني. دونك يعني الام تكون ابارتيان ا بي جايه لهنا، مش لهنا في وسط المثلث. هي ليسونسيال تكون ابارتيان لو دروات كل هذه ا بي. ولهنا كيف الان لهنا عندنا ابارتيان لو دروات ا سي لهنا جات النقطه. دونك كيف نفس القاعده من لهنا حاطين اوتر اكزومبل. فوالا لهنا كيفاش يكون مثلا مثلث كشحامل، لهنا كيف لهنا كيف كلي نفسها. سي عندنا M appartient à B، voilà ها هنا M appartient à B، لهنا M appartient à B، لهنا M appartient لل AB. N appartient à C، نشوفوا لهنا N appartient à C، N appartient à C، N appartient à C. وعندنا سي BC parallèle MN، هنا عندنا BC parallèle MN كيما نشوفوا كيف لهنا BC parallèle MN ولهنا BC parallèle MN. Donc, عندنا AM sur AB est égal AM sur AC est égal MN sur BC. Réciproque du théorème de Thalès. Donc, عندنا ABC triangle. عندنا M appartient à B, M appartient à B, N appartient à C. Si, تو ما نعرفوش عليه الدروات يكونوا parallèle ولا لا. عندنا juste M appartient à B ou N appartient à C. عندنا si كان لقينا نحنا AM sur AB est égal AN sur AC، راهو الدروات BC parallèle للدروات MN. دونك كان النقطة M تنتمي للمستقيم AB و N تنتمي للمستقيم AC، ويكون عندنا AM على AB يساوي AN على AC، راهو BC و MN متوازيين. كيف شوفوا لهنا autre exemple. Voilà, M appartient à B, M appartient à B, N appartient à C. Si AM sur AB, AM sur AB est égal à AN sur AC, راهو BC sur MN parallèle. شوفوا الشيما مش ديما نفس الفورم راهو. لهنا كيف
كاين يكون عندنا كيف هكا ويكون عندنا M appartient à B فوالا هي A B هيكا M appartient à B N appartient à C كاين لقينا ال AM قيس هذا AM على ال AB شوفوا كيف هو ال AN على ال AC قد يعني AM sur AB est égal à AN sur AC راهي BC parallèle droite BC donc parallèle droite NC